Bisa ditanyakan lagi Mas Dani. Apa yang mau apa yang mau dicurahin? Ini kita melakukan apa? Mati! Benar lagi mati! Nah, itu realita yang benar. Realita yang benar. Realita kehidupan. Hotman Paris bukan hot baba. Gue juga nggak ngerasa hot baba. Hotman Paris. Batuknya dulu. Jangan kayak orang mau nangis ngomongnya. Iya. Hotman Paris. Rezeki. Gak usah ngomong, nah itu gak usah. Ya, kalau nggak ada. Woi. Ya, mau batuk dulu silakan.